Pabien Aruba, pabien nos pueblo y mi ke bisa un pabien adelanta na nos generacionnan di hobennan cu lo mira e prosperidad Dios mediante cu descubrimientonan di e resultado di loke awe a wordo firma. Compania Arubano di Petroleo, Armstrong Oil and Gas a traves di nan compania local Anticuria Oil and Gas, Gobierno di Aruba awe a duna a haci oficial e firmamento a traves di e firmamento di e contract e hecho cu nos ta habri e capitulo pa exploracion di gas y petroleo. Un rikesa den subsuelo di e pueblo di Aruba of di un un rikesa den subsuelo di Aruba cu ta pertenece na e pueblo di Aruba y p'esey mes a traves di e ceremonia aki cu a tuma lugar di un forma emblematicamente Simbóliko na San Nicolas, e kapital, e kapital industrial di nos pais. I sigur ku mirasnan riba e zona di refineria ku lo wòrdu transformá a traves di energia, industrianan di energia alternativa, e lo ta algu ku lo transformá tambe e futuro di nos pais, e bibá di nos pueblo, e oportunidatnan. di trabou di nos hobennan, pa nos hobennan y pa nos studiantenan. P'esey mes la henter pueblo di Aruba pabien. Como Minister di Energia mi ta inmensamente orguyoso, uno, pa e presencia di tur hende cu ta keda presente, cuminsando cu nos Minister President, nos Minister di Finanzas, nos Minister di Economia, mi mes como Minister di Energia, hunto cu e ehecutivonan di Compania Arubano di Petroleo, hunta directivo di Compania Arubano di Petroleo, E CEO y fundador di Armstrong Oil and Gas, Bill Armstrong y su y su delegacion na e comunidad, stakeholdersnan presente awe pa nos por duna un inicio na un etapa di esperansa y prosperidad cu lo toca cada ciudadano, cada alma cu ta biba riba riba nos pueblo. Pabien Aruba, y awor aki man na obra cu fe grandi cu nos ta bay logra.